Ompira gw'aboojo bw'empaka za MBARARA City Zone B tugwahendera bwa nyuma y'abakakiiko k'Emizaano ya senior kubanza kutaha mu nshonga za Ntare School eyatabaraza Cleveland kugituro kuzanisa abazaano batahikira mu semi-finals. Ahibyaza kwera obw'Entare kusinga omushango otireho n'obwimukero bwabanza bwa nyuma y'Emizaano abatebekanisa bashara mu kutahizo berinde. Eki nikimanyisa ngu Ntare School neija kuzana na Global High School muzakamaririzo bwa nyuma ya Global High School kusinga MBARARA Secondary School na gori itana hari no mukusumurana za penalty omu semi-finals za team zombere zagwa kikazi gori emwe hari emwe kandi izo bari Emizaano gutugyatibwa. Ez'abaishiki ez'abaishiki yaasinga modern na gori 3 busha kusinga ekikope cy'abicho mu rundu rwa kabiri gukuratine kandi egiya yegitwa MBARARA Secondary School kujwekera zone ejo mu mpaka za district ezari kwija kutandika hari rwa katano. Timu ziri kwingana 8 nazo zitabira mu mpaka ezi kandi ibire zo kubanza mu Emizaano nazo zarabaho kujwekera zone ejo mu mpaka za district ya MBARARA. Twahuraje munonga kandi toza district nsakwa na mani toreke shikuko twashitwara sentenza beschools urashemerirwe kandi nyina amasoko kujya muri cha district instead. A district we hope to perform better tuzakongera mama no training. Chairman focus yitu yone ya district and district to expecting a team zigumire nkatko nzakumakinga sure twakora training iri kumara. Omugandi timu y'ishomero rya Shine Secondary School singire ya Andrews Academy na gori birarusha okutwara ekikopo cy'empaka z'amashomero ga senior mu district ya Kisoro. Emizaano guzanirwa Kishayi cha Saza Grounds kandi Shine hamwe na St Andrews nizo zirabiraho kujokera Kisoro mu mpaka za region ya Kigezi ezirabo muri Rukungiri. Aba TV West and Aloysius bya mukama hamwe na Keta Tuzariro.